Құрметті мәдениет саласының қызметкерлері мен ардагерлері, сіздерді кәсіби мерекелеріңіз мәдениет және өнер қызметкерлерінің күнімен шын жүректен құттықтаймын. Бұл күн біз мәдениет және өнер мекемелерінің мұражайлар мен кітапханалардың, театрлар мен концерттік ұйымдардың және мәдениет үйлерінің ауылдық аудандық клубтар мен қызметкерлеріне, сондай-ақ ақындарға, жазушыларға, шығармашылық мамандарға және өнер өкілдеріне шын көңілден алғысым білдіремін. Киелі өнер жолында біздің Ақтөбе облысы, Байғанин ауданы, Батырлар елі менен Ақындар елі деп аталатын аудандық мәдениет үйінің қызметкерлері, өнер ұжымы барлық әртістерін құттықтайды. Және бүгінгі үлкен мерекемізде концерттік, онлайн-концерттік бағдарламамызды сіздерге паш етеміз. Өнер ұжымдарына, өзімнің әріптестеріме, өнер қырандарына, майталмандарына, ардагерлеріне зор денсаулық, қуаныш пен шаттық, отбасыларыңызға амандық, еңбектеріңізге жеміс тілеймін. Рамазан айындағы тұспа-тұс келген біздің мерекеміз тағы да құтты болсын.
туған. Сызылтып сайраймын сандуғаш болып жаратылған. Ғашықпын мынау өмірге, ақ бейіл адал көңілге. Жаныма жақын жақсының мәрін ұнаттым. Көптемнің көркем ақ балбаған, арайлап атқан ақ таңдарым. Ұнаттым бәрін сылдырын мөл.
Ол өнердің салмағы бар зіл батпан, ойға шомып палай түнін орлатқан, оғылғандар жан дүниесін бұлардың құрмет қылып, орын берген гүл бақтан, жанымда бір қалың елмен, әнім бір салтанатым, сәнім де бір, әнім бір, қалың елім көтермесе төбеге бола алмасек, арынды да, дарындыл сүйеніші, хан қараның төрелің, бір өзіңсің, өкпелетпес өрелім, айналама қадырлы ғып қажытпай, төрге сүйіріп келе жатыр, өрелім, өнер бас жұрт, өркендей бір, өсе бір, хақ тәңірім бақытыңды еселер, шын жүйіріктің шабар жері шалғайда өнерлінің өрісіген деседел, талайдан бүйік тұрған талғамдары, айналған ақиқатқа армандары, мәдениеттің артсын мәртебесі өтпелі мынау бес күн. Сағындым ғой дедің ау, жаным маған. Бұл көрдің бе таулардан мамырлаған. Сол менің ақ жанымның ақ жалына. Аулақта ауылыңнан дамалдаған. Мен де ойла, самал боп есіп өткен. Мен де ойла, сүрді есе кеткен. Мен де ойла, өзіңді әр түн саям. Мен де ойла, өзіңді мен де ойла. Естідің бе аспанның күрсінгені? Сол менің саған деген тылсым демім. Ұйықтап жатсам оянсын, ояу болса, күңіренген жанымды білсін дедім. Мен де ойла, самал боп есіп өткен. Мен де ойла, нөсерді есе кеткен. Мен де ойла, өзіңді әр түн саян. Мен де ойла, өзіңді мен де ойла. Есіп өткен.
Сырбола, қызым мұны жұмақ деген мұң болар. Сырбола,
Енімді досым менің бала күннен. Досымды тіл қатуш ең саналымен. Мен саған қарыздармын мәңгілікке. Көңілімді қалдырмай таба білген. Менің досым жалым бар жүрегінде. Менің досым өзгеше тілегінде. Менің досым өрміңіз шегінбеген. Бөріміз бөлінбеген. Менің досым орының бейіп төрде. Менің досым жігіт бол сүйіп келген. Менің досым тау тұлға ас қаралы. Шырқалсын достар әні. Шабу шекменіп алып құршы бұққа. Құршы бұқты тайқылып тұншыдық па. Өмір айдын келеміз бірге жылжып. Жағаласқан жан досым бір сыныпта. Менің досым жалын бар жүрегінде. Менің досым өзгеше тілегінде. Менің досым өрміңіз шегінбеген. Бөріміз бөлінбеген. Менің досым орының бейіп төрде. Менің досым жігіт бол сүйіп келді. Менің досым тау тұлға ас қаралы. Шырқалсын достар әні. Лай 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 лай. Солай досым өзің барда асқақпын. Сен секілді бағалайды қоштап күн. Арман бар ма мынау бес күн жалғанда. Қара туған дәл өзіңдей дос тапты. Менің досым жалын бар жүрегінде. Менің досым өзгеше тілегінде. Менің досым өрміңіз шегінбеген. Бөріміз бөлінбеген. Лай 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 лай. Өнер сүйер көрермен. Бүгінгі мәдениет және өнер қызметкерлерінің төл мерекесімен құттықтай келе, біздер Байғанин аудандық мәдениет үйінің ұжымы шағын онлайн концертімізді халқымызға паш етіп, бірқатар ұйықтасып қызмет жасап жүрген әріптестерімізді алғысымызды білдіріп марапаттағымыз келіп тұр. Алғыс хат. Мәдениет ұлттың қуаты, ғасырлар бойы үзілмей келе жатқан рухани болмысы, ақыл ой парасаты. Еліміздің өркендеп өсуіне, мәдениет биігіне шығармашылық тұрғыдан қызмет етіп жүрген елеулі еңбегіңіз үшін Құрал Беркалин ағамызды алғыс білдіреміз. Жадыра Жаңбырбай қызын марапаттаймыз. Құтты болсын әріптестер. Сөздің мәйегі әдемі әнімізбенен, әдемі алғыс хатымызбенен бүгінгі кешті жалғай отырып, Тайбек Жөнейтұлын да алғыс хатпенен марапаттаймыз.
кетсек. Және біздің сахнамыздың көркін келтіретін, біздің концертіміздің әдемі өтуіне үлкен себепші болатын жүргізушіміз, көп деген қырынан танылатын қызымыз, сүйкімді әлем қызымыз Ақбаян Бейсенбай қызында марапаттаймыз. Құтты болсын әріптестер, осы түрде табылыңыздар, біздер ары қарай әнімізді жалғастырайық. Дара адал жолым бар.